Mienh muoz-doic aac, ih hnoi ong-fin aengx cuotv daaih gorngv mbuo nyei loz-hnyangx yaac njang hnoi dorngh aqv. Ong-fin sipv mienv yaac sipv taux njang hnoi aqv, dorngh aqv, ziangx aqv oc. Ih hnoi mbuo nyei 12 hlaax 28, ganh naaiv หมอฟาร์ม, หมอฟาร์ม naaiv, mbuo haaix dauh yaac hiuv nyei, หมอฟาร์ม. Ganh ninh mbuo ndau wuov sipv, ih hnoi njang hnoi ganh ninh maa mbuo wuonh-siouc mbuo sipv liuz dorngh aqv. Hnangv nor mienh muoz-doic aac, naaiv yie gorngv dien naaiv, ih zanc yie sipv naaiv, sipv daaih camv hnyangx aqv orqc. Yie ganh wuov biauv cuotv jaang yie mv baac yaac mv haiz mienh gorngv. Yie ganh hnamv daaih, mbuo gorngv bieqc siang-hnyangx daaih, mbuo gamh nziex gorngv wuov mienh ding laanh nzaanx daaih orqc, yietc dauh yiem dong, i dauh yiem fai. Gamh nziex maaih zei maaih naanc maaih baengc nyei jauv, lorz nyanc lorz hopv jauv maiv wangc nor, mbuo se houv maaih, mbuo gorqv-zeic houv ong-taaix mbuo nzuonx daaih. Gorngv wuov ndaam jienv mienh ding, ziux goux mienh kuv, yietc ninh biei gueix. Gorngv wuov bieqc ziouh cuotv nquenc yiem biauv nyei, mbing wuov naah nyei yaac bun ninh cing-gitv. Mbuo houv daaih, yie houv nor, yie zeih maaz naaic yie daaih mborqv jaax, mborqv jaaux naaic houv daaih, ei jaaux houv daaih. Liuz naaic mbuo taux naaiv hnyangx-hlen, weic dorngx hnyangx aqv orqc, ninh mbuo goux taux daauh taux mueiz aqv. Liuz nzuonx hnoi nor mbuo, ninh ba'ziouv yaac gorngv mv oix tor, ga'wuov nyunc dauh nyunc mueiz jiex hnyangx, aav dangh cuotv hnyangx mingh, se gorngv mv bun maaih loz-hnyangx nyei jauv daaih nyauv. Naaiv ninh mbuo dangh banh mbuo houv nyei, haaix buonc mienh naaic ninh mbuo daaih oix ziec aqv. Nor mbuo ceix mbuox ninh mbuo, naaiv yaac taux hnyangx-hlen fatv haic. Nor mbuo zoux i yiemc jaa-dorngx. Da'yietv se gorngv siec loqc mbuo houv dauh wuov norm nyunc naaic, lorz dauh dungz caux gorngv mbu'ziex zeih maaz, mbuo houv daaih mbu'ziex zeih maaz. Nzuonx hnoi mbuo lorz mbenc daaih, nzuonx hnoi mbenc i yiemc jaa-dorngx, da'nyeic yiemc hnangv ih zanc naaiv ninh mbuo oix, wuov mbuox ninh mbuo aengx mbenc naaiv njuov zong, maaiz naaiv ninh mbuo jiem-zinh nyaanh zeiv, jiem-diuh nyaanh norm, jiem-korx nyaanh korx, mbenc nzoih nzengc daaih. Aav dangh yie tengx mbuo sipv, yie cingv zuangx dorngh ong yie taaih zouv jaa-fin nzuonx daaih, gorngv ziec loqc ziec fongc nyunc dauh nyunc mueiz zinh zeiv, nzuonx daaih zorqv nyunc dauh nyunc mueiz nyei njiec cie laanh nzaanx nyaanh zinh geu norqc, gorngv wuov mbu'ziex lorngh lienh zeiv maaz, gorngv wuov mbenc daaih, gorngv wuov geu baav ong-taaix ziepv laengz jiex liuz, wuonh en dapc ziec jiex liuz, nyunc dauh nyunc mueiz nyei jauv aeqv, ziec liuz mborqv jaaux mangc ninh mbuo laengz zingh laengz eix, aengx nqoi fiem nqoi eix aqv. Aeqv, duqv aqv nor, nzuonx hnoi mbuo yiem naaic daaih mbuo cingx daaih aengx caax waac, aengx caax waac tim ninh tim nyouz, aeqv, bieqc wuov jiex ninh mbuox fuix nyei jauv, mbuo ganh aengx bun yiemc zinh zeiv njiec cie njiec maaz zinh zeiv funx wuov jiex zipv jiex wuic jiex hnyangx nyei jauv. Nzuonx hnoi ganh bun nzomc zeiv, liuz zorqv deix jiem-zinh nyaanh zeiv, daaih bun m'kang, jiem-diuh nyaanh norm, jiem-korx nyaanh korx, mv buoqv nyanc hopv maanc horngh maanc muotc ninh mbuo mbenc daaih naaiv, mbuo daaih mingh bun naaic nqa'haav baan, jiex zipv jiex wuic jiex heix nyei zinh zeiv nyaanh zinh. Gorngv wuov mbuo, gorngv wuov zueih hlo se bun taux faix orqc. Gorngv wuov zorqv yiem gen nyei jauv bun nzoih nzengc. Liuz aeqv, bieqc taux mbuo yaangh mienh nyei zeiv-fun naamh nyouz nyei, gorngv wuov lorqc cien suangh leic, gorngv wuov fu'jueiv se huaa wuonh huaa mbaeqv mbuo nyei guaax dang sai-diex nyungc horngh, gorngv wuov jiem nyaanh, jiem wuonh nyaanh mbaeqv, gorngv wuov mbiauh wuonh maeqc mbaeqv lo haaix, dungx wuonh dungx mbaeqv, jai wuonh jai mbaeqv, bun jienv mingh orqc, bun taux naaiv mbuo nyei siem-bung duqv deix, gorngv wuov muonh guen muonh doic, bun taux mbuo nyei, gorngv wuov, ndau wuov dungx wuonh dungx mbaeqv, maeqc wuonh mbiauh wuonh mbiauh mbaeqv mv deix, mbuo se bun taux mv deix se hnamv daaih haaix dauh fih hnangv nyei lorqc, mv deix naaiv mbuo mv zuqc gorngv aqv. Haaix deix deix gorngv bun nzoih nzengc daaih, cingx daaih weic yietc louh hung ziec duqv i nyungc jauv sung. Mbuo daaih mbuox ninh mbuo, jiez gorn mbuo daaih mbuox ninh mbuo, mv louh hung naaiv zoux i yiemc jauv. Yietv daaih gorngv wuov ziec loqc nyunc dauh nyunc meiv, nyeic daaih bangc naaiv jien in mbuox fuix se weic laaix mbuo hiaang-cun hepc nzepv, qipv benx mienh dorh douc zinh douc zeiv nyienh fiuv daaih cin daaih oix zuqc juangc jienv. Wuov mbuox ong-taaix mbuo bun yiepc zeiv mbuox ninh mbuo mv dungx ginx guaix. Wuov mbuo ga'naanh daic, mv maaih mienh gorngv wuov torqv zinh torqv zeiv. Mbuox tongx ninh mbuo hnangv nor zoux oix zuqc hnangv nor cing-gitv orn-lorqc. Jiex mingh mbuo ganh ceix-lengc bun yiemc zeiv zunv jiex norm mbuox ninh jiex fuix norm jai-dauh buangh zaangv. Nor hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux liuz, coqv jaang naaic yie gamh nziex mv gaengh mienh zoux lorqc. Mbuo haaix nyungc naaic mbuo siang-hnamv cuotv daaih mbuo zuqc zoux mbuo ganh ndaangc, zoux mbuo nyei nza'hmien liuz buatc cing-gitv nyei nongx nyei, mbuo maanc daaih mingh tengx deic-bung mienh zoux. Hnangv nor, maiv zeiz gorngv yiem ga'nyiec zoux bieqc orqc, yiem biauv zoux cuotv ga'nyiec. Hnangv nor mbuo zoux liuz, mv benx haaix nyungc aqv, mbuo se tengx deic-bung mienh muoz-doic zoux. Hnangv nor, mv deix jauv gorngv jienv bun mienh muoz-doic muangx. Se mbuo deic-bung zungv daaih zoux daaih lauh aqv, hnangv nor zoux daaih lauh aqv fai, mv baac maaih norm baav dorngx mv gaengh hiuv duqv zoux youc maaih nyei fai. Gorngv haaix ndau maaih dorngx gorngv gamh nziex maiv zoux, mbuo muangx ong-fin gorngv, ong-fin zoux daaih lauh aqv, deic-bung nyei yaac zoux daaih camv hnyangx aqv, ganh nyei yaac zoux daaih camv hnyangx aqv. Hnangv nor, se yaac mv haih gorngv hoz daaih zoux liuz gorngv maaih nyinh maaih nyouz maaih haaix nyungc daaih nyauv taux m'deix jauv, maiv haiz jiex. Hnangv nor, ih hnoi naaiv yie zorqv naaiv zuangx ong-taaix mbuo, zorqv naaiv norm nyunc dauh nyunc meix nyei jauv ziec sung mingh. Liuz dangh qiex maengx wuov yinh wuov, qiex maengx wuov yinh naaic ninh mbuo mv buonc mienh naaiv ninh mbuo hnamv ong gux orqc, hnamv ninh mbuo nyei daa ong daa gux. Mbuo mienh naaiv yietc doic zaangc yietc doic, yietc doic dorh jiex yietc doic. Mbuo se daaih sipv taux mbuo nyei domh mienh mienv, domh mienh diex maac, buonv-zouv ngoic zouv buoqc mouz. Baac gorngv ninh mbuo mv yiem nor, mbuo sipv liuz zuangx ong-taaix, mbuo aengx mbenc daaih sipv naaic mbuo nyei domh mienh diex maac, ong-daa maa-diev. Ih zanc ninh mbuo mv buonc naaiv ninh nyei faam weiv nyei maa nor ndortv mi'aqv, ninh nyei die yiem longx nyei. Liuz ninh nyei ong-daa maa-diev yietc zungv yiem longx nyei. Nor ninh mbuo hnyangx-hnyangx jiex zipv jiex wuic, heuc yie tengx ninh mbuo zoux. Ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo ong, ninh mbuo daa ong daa gux mbuo. Ninh mbuo aengx mbenc daaih sipv liuz zuangx mienv naaiv aengx siangx ninh mbuo daa ong daa gux. Yie mbuo naaiv deic-bung nor, yie hiuv duqv nyei maaih mv buonc hnangv, sipv taux ong gux jiex zipv jiex wuic naaiv hnangv nor. Se ziux dien bun mienh muoz-doic mangc. Ninh mbuo se daaih jiex duqv hnoi nyei mienh orqc, se daaih mbenc duqv nzoih, mbenc duqv longx nyei hnangv nor. Bun mienh muoz-doic mangc gorngv wuov zoux longx nyei jauv, hiuv fim hiuv gong-daqv nyei jauv. Maiv haiz dauh gorngv hiuv jiex ndaangc, maiv haiz dauh gorngv hiuv fim hiuv gong-daqv, hiuv fim hiuv gong-daqv, hiuv gau hiuv jomc mingh mv zeiz, maiv haiz jiex. Da'maaih gorngv gunv zoux longx, gunv duqv longx, hiuv gong-daqv se maaih zeqc buonc. Hnangv nor, mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih dongh wuov yiem naaiv sipv mienv, naaiv waac camv nyei mienh, yiem naaiv gorngv bun mienh camv duqv hiuv duqv haiz liuz, ih zanc dongh norm nyuonh daan naaiv, yiem naaiv, naaiv liepc cuotv ong-taaix nyei nyuonh daan oc, houv maaih taaih zouv jaa-fin ndaam-buv, ndaam-buv naaiv ziux goux, ziux faatv guaang, cou-cei nyeic nyienh, gunv njiec horpc jaa naamh nyouz orn longx, ndau wuov jouh-zoih saeng eix, zih louc baeqv louc, baeqv louc dunh yunh. Jiex liuz houv maaih, houv daaih ndaam mienh yietc ninh biei gueix maanc daaih dapc ziec. Houv maaih 49 saeng-dauh yietv maengc. Houv maaih lorngh lienh zeiv maa i cie, lorngh lienh zeiv maa i yiemc, 360 gorngx, nyaanh zinh tipv jiex, yietc zeix hnyangx, zih hlaax 25, houv daaih, houv nyunc dongh zaangv, bungx faatv cing, se daaih. Yie mbuo naaiv mienh gox mienh mungh ndongv haic, mienh lunx mienh zungv mungh ndongv. Nor yie houv nyei nyunc nor ndaauv, houv lauh mv lauh yaac binc yie daaih liepc jienv mv zeiv nyunc daanh. Heuc ninh mbuo ba'ziouv siou nongx. Se gorngv ninh mbuo gorngv la'guaih heuc yie tengx jaauv nyunc naaic, mv maaih mv zeiv nyunc daanh naaic, yie daaih gamh nziex mv zoux jiex, hnamv daaih maiv zeiz yie. Yie zoux naaic yie maaih gorn-baengx nyei, yie zoux jienv หลักฐาน nyei. Gorngv maaih gorn maaih baengx guaih zoux naaic, mbuo duqv haaix dauh houv ninh mbuo jangx dorngc hnangv nor. Naaiv yie houv se hnangv nor zoux. Se daaih mv fih hnangv lorqc, mbuo mienh naaiv, dongh wuov zoux sic zoux haaix nyungc se daaih yietc dauh hnamv yietc diuh jauv. Meih yaac zoux daaih yaac nongx nyei, yie zoux daaih yaac daaih zoux nongx nyei jauv. Se hnangv nor oc, mienh muoz-doic. Gorngv wuov, ndau wuov, ih zanc naaiv njang hnoi 29, ih hnyangx naaiv mv maaih domh hnyangx muonz. 29 naaiv weic domh hnyangx muonz. Hnangv nor, njang hnoi, ndau wuov namh nziez hnyangx, yietc zeix hnyangx aqv, njang hnoi nzengc aqv orqc. Namh nziez naaic ninh se mbiaangc nyei ga'naaiv, ninh yaac maaih ndie nyei ga'naaiv. Hnamv daaih bieqc taux namh nziez nyei hnyangx naaic, mbuo daaih haiz nzauh deix nyei. Naaiv namh nziez hnyangx, njang hnoi jiex liuz, hnangv hnoi bieqc naaiv maaz nyei hnyangx, maaz nyei hnyangx-daauh, bengh hmz dengh meic tin-horh suiv, bengh hmz hnyangx se gorngv zuoqc maaz. Loz-hnoi gorngv mbuo yiem gemh hlang se dorh lorh dorh maaz daaih wuonc nyanc wuonc hopv, wuonc ciem wuonc nyaanh, wuonc zinh wuonc nyaanh. Loz-hnoi yaac mv maaih cie. Nor ih zanc lungh ndiev mbuo hnamv daaih taux maaz nyei hnyangx yaac gauh nongx jiex. Ninh mbuo wuonc nyanc wuonc hopv, wuonc jiem wuonc nyaanh daaih bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem njiec haaix norm guoqv, haaix norm ziouh dingh ziouh fouv, bun mbuo Iu-Mienh duqv buangh m'dauh maaz tor jiem wuonc nyaanh, tor nyanc tor hopv daaih buangh mbuo. Hnangv nor, ong se gorngv njormh gauh nyie daaih, jangx duqv mbu'ziex gorngv mbu'ziex, mv nzang mv nziepv nyei, beiv gorngv daaih bun fu'jueiv muangx a'nziaauc jienv a'nziaauc. Hnangv nor, hnangv nor oc, ndau wuov yie ih zanc naaiv yie cingv ong-taaix taux nzoih, mv gaengh bun zeiv. Ih zanc gorngv i joux waac bun mienh muoz-doic muangx liuz, buang gitv deic-bung lungh ndiev 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh ndapv bieqc sienh ninh sienh fuix, goiv jiex cietv fingx yienc jiex baac dauh, dongh wuov dauh dauh, dongh wuov pai maengc nzipv maengc, goiv jouc yienc sien nongx nzengc, dauh dauh cing-gitv mingh ziepc bung baeqv louc, mingh haaix bung se gorngv buatc maaih zinh maaih zoih njien-youh nyei jauv-louc, gorngv haiz yaac haiz nongx nyei waac, buatc yaac buatc nongx nyei jauv. Hnangv nor, zuangx ziuh gorx-youz dauh dauh baengh orn, njien-youh njien-heiv, taux daauh taux mueiz oc, nzuonx daaih. Hnangv nor, mienh gox mienh gorngv a'nziaauc mv baac benx zien, oix zuqc hnangv ong-fin gorngv nor, bun mbuo mienh muoz-doic yiem haaix yaac domh nzoih baengh orn, zunv coqv baengh orn laengz zingh. Hnangv nor mbuo naaiv ndaangc oc, hnangv hnoi mbuo hnamv cuotv haaix nyungc maaih haaix nyungc jauv daaih aengx gorngv jiex. Laengz zingh, laengz zingh.